siapa yang jalan? Ayo. Kita. Itu ada itu. Oh, ada nasi. Aduh. Wow. Wow. Ya, ya, baik banget tuh. Ayo, ayo, ayo. Lihat, lihat, lihat. Oh, si Pala, ayo nggak prank. Ya, dari siapa? Duluan gini aja nih, yang pertama. Ikat kepalanya, ikat kepalanya. Ayo, sendok. Tutup mata dulu. Tutup mata dulu. Ikat, ikat, ikat. Kalau nggak mau ditutup, baru bersama saya. Tutup mata dulu. Ini sekali jantung. Ya, ah, ini berapa kali? Nah, 5 kali ya. 3 kali apa 5 kali? 3. Berapa menit? 5. 3. Hitung sampai 15. Berapa kali kan aja? Oh iya ya, 5 kali 3. 5 serok deh. 5 serok apa waktu? Kasih timer. 5 serok. 5 serok. Boleh lah. Tuh, ini dua. Satu, tinggalin. Satu, dua, tiga. Satu. Wah.
kepuasan hati. Ada yang ini 3 kali dong. Oh, Fitra. Udah. Berapa, Pin? Berapa? Oh, satu. Ini apa? 22. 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
Anjay, jangan kenceng-kenceng. Tidak begitu.